Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Zeme ZK. Azi ze full name ze Guangyeube che gu lei, Guangyeube Kuame ze, che gu de lei. Ne, i namai video tew rabe ze Q and A, Q and A video tew gu lei, nangnui question nebe i kak gu lei, zai question runne mak zai, michu, tew lei se mei, kuch bhi ho na, chipau gum ram du i rang gai gu lei, namai. Nangnui ne support tew bei zene i apau ria du a gu 5K subscriber chang ku de lei. Nangnui chu asui sang lei, lam kat tew ze, a gu 5K chang e i mai tingchu pi ge asui chang da ku lei, namai a gu YouTube ge 5K subscriber la lei ku, aidege asuibe, nangnui chu tuan di sang de lei, pau lei ze support tew bam lau. Thank you. Railang ge i, ngkepeu gu question kak railang gu lei. Pau ze latest gu lei. Namai hi sing ne chu comment du tew wang ku da. First ge Abung Zeme, cheu lei, Abungbe Zeme. Hindi tewchi mak na tew ta lau. Seudau dai lak ta tewchi mak na Zeme kua ne tew nchi chiak tew du lau. Mi lui la da sau du, seu sui, sau de ze. Eu lei, ya Hindi du meram gum sa chi me lei. Leu su du, i lei ze he, YouTube ge interest bam kau zim na kau he. Chidaze i lei, YouTube ge, seu ze, meramme achu aigum comment tew, nang aigum achu comment tew ze bam leu su nang lei pi la lau da. Nang achu aigum comment tew ze bam leu su ya. Down tew mak gu, a gu moral down tew mak gu, pelui, tew tai mak du, pau sua rem i bi. Nang achu seusia lei bam sui. Ya, seusia na, seu ra hang e. I du try tew bibi gu lei, pau sua ne, rem bibi ra. Hindi du tewchi bibi ra. Tew lei, i du try tew gu lei. Achu nang lui la dei, cheu sui. Nang lui du la mak gu lei, madum lei. I tewchi mak, zai bam leu su nangnui ne. Achu, cheu ze cooperate pei ze mi gu channel du view tew gai ze mi gu videos view tew gai bi zene misui sang lei. I du Hindi ze, tewba tewchi mak gu lei. Leu su du i du try tew bam gu lei, pau sua i bibi ra hangge tew tai bam gu lei. Next, exploring villages, cheu gu, chizang ne. Mai kat ka anai kia bau hedau ra tew sai, cheu gu, tew sai cheu lu da. Tew sai, kane ramau ni lau da. Eu lei. Nai kia, mai kat ka dau lu lei. Dau sing a tew lei, anui Zeme YouTuber mrai ne. Anui gu YouTuber, Zeme YouTubers meet la lei. Hei, hei. Zeme YouTubers meet, kum chum chang ne, nai kum ne tew luai rei da. Nzi kum lei me nai kum lei me sita da. Zo bi hang na. Chang kum chum chang ne, anui YouTuber meet, Zeme YouTuber meet dau dai ra tew lei. Chigene anui haimena dau dai tew ki lei. Achu du dau lu, i sa di di gu ramme. Anui YouTuberme di di gu ram su hedau ra tew ki lei. Anui chine haimena dau tew ki lei. Next question. Keheubamleng Kuame, cheu lei. Aigumbe acting a tew ta di ze heleu, seu ibe tew gai dai du lau. Nang tewtat dibe leu sona seu ibe. Lei, ya, heleu du, meram gun du, tewba tewchi ma, leu su du, nangnui ne aigum support pei gai ze. Pau sua ne seibe tewpat gai dai lau, i lei, eu lei, i du tewpat ra tew bam gu lei. Kane anui ze, own compose tewchi ma, mi karune compose tewpat la, sida ga time de, tei di de lei. Anui ze, tewsina hena lei, hena di da. Mâ compose tew ra lei ze, tewpat chila panda sing, ze, panda ram du tewpat lak lei. Daze, i du tew dai sing a tew gu lei. Pau sua ne seibe. Tewpat sing a tew gu, nangnui support tew gai bam lau. Next question. Zalung Riame. Add subtitle, add English subtitle, bro, for better experience. Go. I du subtitle add a tewba tew mak gu, a gu YouTube ge, vlogging ge, zaine heleu ge, he. Taleng ge. Daikau kumi, peze peze ge lei, i video kai dai bam lei, vlog du, spoof du, ze heleu du, album video du, chige lei ze i mâ du subtitle kai mak gu. Lei i du kaiba kai ra se de lei. Leu su du, tewsinang, nui lei English ge lei weak, Hindi du weak. Hangge nu kasa tat di. Luigum ne, i lei Hindi lei meram gum tewchi ma. Daga English du meram gum tewchi la. Daga i lei subtitle add tew sing ra hangge, tew lei tew hung bi di rei de lei. Chine i kai ma bam lei, oi, subtitle ze. Daze nangnui du ningchi gai ra de lei, aigumba ne, aimna, ke su compromise de chi ra lei. Next question. Chichi Somhe, Sorhe, zeme, Sorhi, zeme. Nang kau ne number ngau lau sui. De, pa de, mâ gu ne lau da, prank call gu video gu comment lau da. Video de hai riap di gu a gu de, ha. Video peze peze gu comment la da. Daze, chipau comment leine i collection tew lu ze i namai video tew gai de lei. Dage penui gu number bam bam gu, number bam bam ziegene i penui chu i ningdau kup, April Fool tew ra hangge ningdau kup ti gu. Adege ningdau kup wang ze, lui kup wang tew nai lei ze. Kup wang ze lei tew gu de lei. Nangnui ne support tew gai bei, views tu 5K hang chang da, hang a ki chang da. 5K hang du views. Nangnui ne, aigum ze pie bei zu sui sang lei, ya 5K du sui sang lei, anui छोटा यूट्यूबर है ना, इसलिए बहुत खुशी हो रहा है, मेरा दिल तो wonderful, love, love हो रहा है। Next question. Agabe Neme. Agabe Neme ne channel lei, nzung lu ze nang ba nti tuani mei, chu gu. Question ten sar te koi sa gu lei. Question mak ramme question tew mi da. Mesi da, aigum question ne ga bei ze, comment tew ga bei ze. Nzung lu ga, nti tuâ lei, ning ma ning dau mak le, su yan tim le. Tate so ga, nti ba nti ta le su, mak da be te ra, so ga, nti tu nti ngai ni, te wai ni ni de. Pau mai nti mi nti ma mi du su ta de. Nti mi nti ma mi su ta de. Next question. Pausui Kam Riame. Chauramme lau nang. Pausui Kam Riame ne, Chauramme lau nang che gu. Da, ya Kaukumme, zaine Kakum ge, Kaukum du la de lei, chize Assam nai Manipur boundary, Hereki, pere ge aram la kau de lei. Next question. Ninglu le Ngame, chiko, Ngame ne, are you single or not, chiko. Are you single or not, chige. I'm not single. Ya, kampui la lei. Next question. Decolex 5024. Pa ne chu ne ko. Sis Zeme channel, but speaking only English, only Hindi. I ze a gu subscriber me he, Zeme runne ma ko, i lei chi ko. A gu channel ge Zeme runne ma, da ze a gu vlog pi me ramme, zene leu a sui, meze gu leu tew da, he. Leu su du vlogging gane, ya Hindi ne tew ne experience wang biu ne, pau pere hang hang ne he. Zeme ne runne ma sui, Zeme runne ma ga, mostly, meram ze ne ki sui anui Zeme population a cham sang rei sui he, da ze i Hindi ne tew kang ki lei. Peize meram du ning chi ra chi ra, hang zene. Next question. Nchi lung le. Chauram rahang ria lau. Chauram rahang ria lau. Nung karam lui da. I ngau ngau ba ne ya, a kangme chu nia ngau ngau ko, a kangme, ya, a kang chu, mi kang chu haimna ngau ko ne me na lei, nang kang chu rui ngau lau de. Sa ze ni ko no. Haimna, mi kang chu ngau nia da, leu su du ya, a ramme chu ne ngau kang ke ko, a ramme rang ria. Tewsina, aipau, i Haflong ge bam da, Haflong gene, Haflong ge a ramme Kaukumme rang ria ki ko, chida ga, anui Kaukumme rang ria ngau ki di de lei, Kaukumme rang ria nia de lei, a gu vlog ge pe pe ze. Next, Joel Riame 8366 ne pa chu ne ko. Ngau ta di chai ne chipau ra ka za, Guangngeu Lungba. Mezi du ku kami ta zai Guangngeu Lungba, lung a ka ba ga ko Guangngeu be. Ko. I lei e, kau nchei wang chang lo, chi ma ching di ko de. Ui, ching hang di ko da. Ne tingkum si ma. Ra ma gu, i lei. Next question. Ahung le ne chu ne ko. Nang hangge chau ne heleu compose tew gai gai lau. By the way, seu i zu lei. Heleu ram. A gu heleu composer ze, heleu kechum lu ne i tew ba ga rei. Ze, chipau heleu kechum ge de, heleu na ze, Asipui napeu, Asi ne pei gu da. Asi zeu da. Asi ne pei ga Asi Amang. Amang ne pei da. Leukia ze akangpeu Tarangbe ne. Achu translate tew, a hangge translate tew gai de lei. Next question. Alung le Neume. Nang kangpui la mei ngga la? Nung kau question lui dang. Join. Mai kat â nang kangpui chu ngua lu lia lau. E lei, ngua lu liau lei, ngua liau lei. Mai kat ga du, ngua lia sing lei. A kangpui chu. Nâu tew ze, gai lu ze, beram gu ze, pyar tew ze. I lei, ngua lia ra tew lei, kangpui chu. Next question. Aring le Zeme ne, chune be, nang ram ze Assam mei, Manipur mei, Nagaland mei, ngkau ram chui ge bam kau lau? A ram ze Assam ge la da, Assam zene, kau nchui ge bam lau. Manipur boundary hereiki tai ge la gu da, Kokum Pungchi. Kokum Pungchi pung gu Hangrum tai ge a ram la lei, ne Nzungkuak tai du da, Hangrum tai du da, Ndaram tai du da, a ram la ne, ze chi ge la de lei, hereiki tai. Next question. Ninglu le Ngame. Ngame, Ngame, seme, Ngame, seme, du, ai di, keleu la rei lei, pau ti hang di su du. Nang, pa ne ne ze, nang YouTube videos gene rangkâng money, rangkâng money ngau di mei ngau mak rei lau? I a gu monetize ba monetize tew da, leuse du i a gu first payment gum ze, singbe first payment sing ze, cheu ze, a gu YouTube gene hiwang ze, a gu account, personal account sing ma keu kai ma rei lei, leuse du YouTube gene earning tat la lei lei, nui ne support tew bei zene lei chide, misui sang de lei, nui support tew gai ze bam chu, daze, paului ze support tew tat bam lau, pa ne pe gu question i kia tui ma rei. Nang gu vlog du pie i lei, kai tat bam lau? Eu lei, i du kai tat bam ma tew lei. Ne, nang gu vlog pie ra hegui kuâ bam la lei, daily upload tew leine, i nteu gu lei. Cheu da. I lei he, YouTube hang interest mei ga, interest ma gum ram ne ning pat ra di kau he. I lei interest hang lamui, leuse du, nteu sina mi de, still now I'm student na. So, i lei chena pihi lei gabe bi de, ne. Pihi bam bei lei du, mi ne du, aigume, pau vlogging tew ze, bam ma du. Mai chang upload tew ze bam ra hangge, i ze. Ze editing gene chena moral down tew dai, keu dai di di gu. Editing de, chena hereu bi de, mi hangge de. Okay. Last question. Atingbe Zeliang, se lei. Nang kiangna ngkau tewbe spoof movie tew ta di lau, tewpat kai dai lau, chipau zat ze du pegut pat lei. Chi gu. Anui ze spoof video tew ra hangge, chena chipau a team kanang sui he, team kanang zai sui ze, keke chu, acheu ze herua huak ra kanang sui. Herua ra kanang da, haine, angsame tew nei kau lei la, tew la kau lei la, sida ze, tew neime, kiebe ting ne, i du spoof video ze tew ra, tew tew de lei. I du tew ra hang ze, nai ting, hezai du, lui la lei, teiliu rei mak rei. Aizene, hezai, spoof video hanggene i nokli blood, lu pat liu lei. Ne, bloody, bloody, ro la kau bloody. Bloody dai de, nokli blood, metai ge zai hangge, zai hangge acting tew ra le. Anui tew tat dibe ge, teguchi mum lu de tew sui. Chipau ze ga, hung kau, meneu. Guchi mum mum i lei meneu di sui. Chine chipau ze hung da ze, aipau ze, i lu gai de lei, order tew gai de lei, vlogging, ya spoof video tew dai ra hangge, spoof movie tew dai ra hangge, pau, i order tew gai kau de lei. Ze, anui du support tew tat bam lau. Okay, namai hangge ne, pau gene video loi ra tew da. Daze, nangnui haimena pi gai ni ze misui sam lei. Thank you for watching my video till the end. So, please don't forget to press the like button. And if you didn't like my video, dislike it or dislike, dislike. Torchlight भी दे दो, dislike भी दे दो, जो भी हो ना। Ngau i ne. Comment tew lau, like pei lau, share tew lau, haimena nggia ze. Achu support tew tew bam lau, i du anui Zeme ro ge YouTuber kedibe kau chang nei gu lei. Daze haimena support tew tew bam lau. Let's meet in the next video again. Bye.